Morning, guys. फैलायबाय नै जाहानि अमा फेस्लाया दुस्थ' नै दुस्थ' लाइक कमेन्ट साबसक्राइब बानायना हो नै नै होना हर गना हर बेखौ नै लाना थांबाय हो मा जायो नोङो जेखौबो जानो हाखादाव रावजों थाङो नोंथांमोना जायो अमाखौ होनानै लाइक साबसक्राइब सेयार खालामना हो जानि अमाखौनो अमा खासिजों स्राय बराय अमा खासिखौनो बराय दानथ' खासि माबायानो गैया खोमानो गैया नै स्रां स्रांथार सोरबा हाबायाव बायनो होखानांगोन बारा नाङा 17,000 होबानो जागोन आरो मासे सोरबा फिसा फिसिनो नाङोबा दं ओइ जा बुन्दि जोलै फिसिनो बुन्दि रानि दं बेबो खासि राजा अ नुवाखै रायजोफोरा माबा चेनेल नायै टिभि जानो ओइ नै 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 ओइ न' सिङावनो हाबै नै खालि जलफि बिनायना खामानियानो नो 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 जलफिया नो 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 सान्दुंआव लां नो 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 नो
เฮ้ยini barang sudah sama mama itu iya sih nih jalti ya omnya besar kan deh oh hang tuh apa ya nah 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 hmm besar kayak eh pet lah ya ai thằng này sạc là gì cái gì Hashimla Maka lansa. sen siapa nah Mana dah? Mari. Ini batu fuza ini apa Aku dulu. saya gak tahu Menyador sih ada. seru enggak Nanti kan Ali saya belum dong. Iya nak Facebook cash kada. Nanti. Nah, saya belum buka. Minta tu benar nasnya. Like, subscribe, comment kalam और लग पर जाई जाई के दान subscribe kalam on nane please. Langsung pak. Nanti kita lihat maksimalnya. hai Rupsing morning el yo que entra se bora que sabe
Salvador Batubia. Zona kono konne. Hah? Tidak tahu. Masih tahu. Mana ni jamnya? Monosboro Mawandende. Monosboro Mawandende. Baru makanan deh. Makan aja. Salunga.
harus kerjaan dulu deh. Ini bisa deh. Ini harus lebih. Gimana sih sih novelnya itu nanti?
hotel lainnya sih? Đang besok sama mana? Ngalih goleunay, silainay, Allah goleunay. Di sana coba. Thanos. Sanggup, baik. Mana?
बानायदोनो खानायखौनो फुगारलै ओइ आया मालायसो लै बावसो एन बर' एन कमेन्ट हरदो आंहा दा हारसिंबा ओरैनो थाबा खामानि गैया माबा टाइम पास इउटुब नायनांगौ हाय थांग्रो मा अबेखौ नुगोन दे आं अमाखौ थगायनाया एसे मोजां सांनायखौलाय मानो
ओंखाम जाहांदो माबा अमायानो माबायदि